Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah eiteng hong kaikhawm kik in ah ama kammal ngai ding le ama thu ngaikhawm ding, ama min phatkhawm thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna, vangliatna, ukzawhna teng khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Hello, hello. Oh, nuam zaw e. Lungdam e, lungdam e le. Ok, na gei-ate kiangah kinohset ni-in ah bang kihopih ding hiam cih leh, lawm hoih semsem ve ci naw, ci si naw le. Amen. Amen. Khatvei kigen lai na, no suah semsem ci, ci si naw le khatvei lai. No suah semsem ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah ama hoihna hangin ah tuni-in ah children camp-te ni khat Topa'n hong zuahpih in ah naupangte Topa gupkhiatnate hong sang in ah, halleluiah. Tuni-in ah Topa hangin ah, Topa hehpihna bekbek hangin ah tuni-in ah naupang tampi in ah khut hong lam ngiat in ah, Jesu Gumpa Honpa sang nuam ung ei, ka kam uh tawh pulak nuam ing ei, hong ci ziahziah uh ahih manin ah, tua na hong sem ei tungah thupha hong bawl, na lianpi hong sem Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei. Amen. Halleluiah. Tua Jesu thu gen kawmin ah, gupkhiatna thu ka gen kawmin ah, Topa in ah a lamdang taka na na lawng in ah, Jesu itna thu ahi zongin ah, hih singlamteh thu ka gen kawmin ah, naupangte a om omna pan ah lungdam ko kawmin ah khitui tawh hong ki-ap mawk uh hi. Tua man ciangin naupangte pawlkhat in ah hong nohset in ah, Siama, ka lungdam lua, Pasian in ah ama i lawnna hong ngahsak, a masa penpen ka khantawn ah maw, tu ciangciang Topa lawnna ka ngah masak pen hi ci-in ah naupang nonote in ah nohset in ah lungdam kohna hong pia. Na a sem pen kei hi lo a, Topa hi. Khutbetna tawh Topa min pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Khitui tawh Topa itnate tungah lungdam kohna Topa'n hong neisak in ah, nitak lam ciangin ah Kha Siangtho thu Topa'n hong gensak in ah, Kha Siangtho i lawnna ahi zongin ah, Kha Siangtho tung pan ah a ngah letsong ahi kamtuam paute ahi zongin ah, i naupangte in hong ngah ziahziah mawk hi. Amen. Kamtuam pau hong pau ziahziah uh in ah, Kha Siangtho lawnna hong ngah in ah, a kap tawh a tawp zo lo in ah, Topa hoihnate, Topa itnate a thak a hong musak ahih manin ah, tua Kha Siangtho i vekpi khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni nute i thungetna, sia siamahte i thungetna pen, Topa'n pate i thungetna pen hong mawk suahsak lo. Zani ka gen mah bangin ah, khitui tawh khaici a tuhte, lungdamna tawh, buhlom tawh Topa kiangah hong ciahsak kik ding, Topa'n hong cih mah bangin ah, zani a i thungetnate ahi zongin ah, kum kipat cil a kipan ah khaici i tuh i thungetna khituite Topa'n tuni lungdam kohna tawh hong ciahsak hi. Naupangte in ah gupkhiatna hong sang a, Topa lawnna hong ngah mawk uh hi in ah, hih pen khaici manpha penpen i tuh ahih manin ah, Topa in ah a tuh mimal kim thungetna tawh, sum le pai tawh ahi zongin ah, a tuh mimal kimte tungah a lamdang a Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Pasian kammal pulak dingin ah hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah a nihna in ah hih dan a hong sam maw, sia siamahte ahi zongin ah, pawlpi makai teng khempeuh, taka Sia Paupi le Sunday School sia siamah teng ahi zong, nupi makai, khangno makai, a vekpi maw, upa teng khempeuh, khangnote tungah, naupangte tungah Topa'n a lamdang a thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah itna tawh zin hong do mimal kimte tungah, hong gimpih mimal kimte tungah Topa'n a lamdang a thupha hong pia ta hen. Hih dan a ka zin theih nadingin ah, ka paipaina ah hong zui banah, hong zui zawh loh ciangah zong a nungah hong support den ka lawm tungah maw, ama tungah lungdam kohna pia nuam ing. Amen. Khutbetna tawh lungdam kohsak bo le. Amen. Topa in ah a lamdang a pasal hoih pen hong pia in ah, hong phal ngiat in ah Pasian kammal pulak theih nadingin ah, aman a vekpi tavuan hong laksak ahih manin ah, Topa'n a lamdang a thupha hong pia ta hen la, ka nung pan a thungetsak den ka nu ahi zongin ah, tua khit ciangah ka pawlpi kem siamang ahi zongin ah, pawlpi mi teng khempeuh le ka nung pan a thu hong ngetsak den prayer team te om hi. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih sung pan a zong Pa Thang Boih le Pa U Kap Mung maw, pa bang ci kha sese. Prophetic hi inteh mate. Amen. Amau zong ka prayer team maw, i hong support ngiat prayer team sungah pai in ah, Topan a lamdangah hong zatsak semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah nute hun ah Siama Dim Khek in ah, nupi hun ah hun hong zang o a cih ciangin ah ken nupi vive hong pai ding sa. A yang tuni pate ahi zongin ah maw, tangval nungakte ahi zongin ah nong pai man un lungdam peuhmah. A yang ka lungsim ah om nute tawh kisai thu pen hong gen ding in ah. A yang nute ka cih ciangin ah no pate le tangvalte zong pa lo hi cihna hi lo ai maw. I vekpi a huam a la ni ei. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate kiangah gen inla nang a ding zong kihel ei, hoihtak ngai o ci ni maw. Tuni in ah khat kiheuh lai ni in ah, tuni pen kiheuh nang tamsak mahmah ni in ah. Lawm, hong hopihpih kei o. Hong nawngkaisak kei o, ci o leh, khat le khat kiheuh ni leh. Kei nawngkaisak kei o maw, hong hopihpih kei o maw, ci sin aw leh. Pasian thu i ngaih nop a, a gei-ah khat paupihpih le piang lo e maw. Okay. Tua na tuni ka lungsim ah suak maw. Numei tawh kisai in ah a manpha numei ci in ah thu sagih tawh kigen ding. Thu sagih a cih ciangin ah tam ziahzuah si e ci hi lo pen. Tawmtawm tawmtawm tang gen ding in ah. Ka lungsim ah a manpha numei, precious woman. A kia leh thupha ngah numei. Numei cihna zong pasalte zong na na guang pahpah le uh ci ni vai. Amen. Tuni thupha ngah mi, Pasian maipha ngah mi, a manpha numei, a manpha pasal a cih pen kuate hiam cih pen tuni pen nute tawh kisai pen a diakdiak ah hong gen nuam ing. A masa penpen thupha ngah nu, nu i cih ciangin ah hi takah bangah pasal a nei nai lo, single te zong pa nai maw. Mailam ciang no nu a suak ding vive. In ah single pasalte zong nidang ciang pa a suak ding vive nai ciang hi takah a tute zong pa hi uh te ci ni hong gen nuam ing ei. Tuni a manpha numei, Pasian pahtak leh Pasian in thupi a sak, manpha a sak mahmah numeite pen, a kei leh mi pen kua hiam cih leh, nambat khat pen amah a thei mi. Amen. Amah a nei mi. A woman who is saved and who loves God. Amen. A masa penpen kua hiam cih leh, Topa nidang a, nang i manphatnate a tuamtuamte thupi mah inteh um a, nang i maw, Pasian a ding na kihelna, na sumpi khiatna, biakinn pongman na pen thupi mah. Ahi hangin ah na sungah Jesu na nei kei a leh aman hong theihpih lo. Amen. Manpha a sak pen bang kua hiam cih leh, amah a thei ngiat, amah a nei ngiat. I theih bek tawh maw, kicing lo ahi maw. Tuni mi khempeuh in ah Jesu pen thei ahi ve. Mi khempeuh in ah Sunday school a kipan Jesu pen kei a ding hong si ei, Jesu singlamteh tawh tua teng tua teng ni thum ni ka tho kik ei, thei mahmah hang ei. Ei hi takah bang Sunday school pan a khangkhia ding vive hi ciang Sunday school pen a lot bang ngah. Study book te ahi zongin ah, Bible story te ahi zongin ah, Lai Siangtho thu sim, sim leng maw, a vekpi kiciamteh kithei. Lai Siangtho pen theih cih taka thei. Gupkhiatna pen theih cih taka thei ahi ve. Ahi hang kinei lo. Tuni a manpha numei pen kua hiam cih leh Jesu a nei taktakte. Amen. Amen. Na sumpi khiatna i zora biakinn a dingin ah, na an huanna, na khempeuh volunteer na sem thupi lo hi kei. Thupi mah. Ahi hangin ah tua teng khempeuh pen bang ciang thupi ding hiam cih leh na sungah Jesu na neih ciangah hong manpha pan ding hi. Na sungah Jesu na neih ciang tuate pen meaning om pan ding, a deih pen om pan ding, hong mapha pan ding, Topa muhna ah hong ciaptehna ngah pan ding hi teh. Tuni-in ah ei i neu a kipan biakinn kingah in ah, kikah ngiat in ah, Sunday school kah kikhangkhia ngiat in ah, i neu a kipan i theih thu khat pen bang hiam cih leh Jesu pen ka gumpa ka honpa hi, ka Topa hi ci theih cih taka thei in ah, ahi hang i sungah teng lo hi. Tuni pawlpi sungah nute, pate, khangnote. Jesu na sungah na neih taktak kei a leh nang pen a hawmpi tawh hong paipai na hi ve. Biakinn nong pai hang, biakpiakna na piak hang Topa nang hong mu lo. A puatham hong hi ding ahi ve. Ni khat ni ciang tua pen hong kitel ding hi. I nuntakna a diakdiak in ah ni khat ni ciangin ah laptoh ni hong tung ding a, tua pen rapture kici hi. Mate a lian 24 sungah tua thu teng khempeuh ki-at in ah, 31na ah bang gen hiam cih leh, pengkul hong ging dingin ah Jesu in ah a teelsa mite hong kaikhawm kik ding hi. Meitungah hong tuang dingin ah, vantung mite tawh hong kum dingin ah, pengkul tum ding. Lungdamna tawh amah i teelsa mite hong kaikhop ni khat hong tung ding. Tua ciangin ah kua teng bek kila ding hiam cih leh, a sunga Jesu nei takpi in ah Kha Siangtho i ciaptehna a neite bek kila to ding hi. Amen. Mate a lian 25 sungah kua tangthu kimu hiam cih leh, numei 10 thu tangthu kimu ahi ve. Numei pil le numei hai ci-in ah nam nih om hi. Numei pilte in ah bang hi hiam cih leh, amau bang a, mopipa hong pai ding ciangin ah numei 10 hong pai a om ci uh maw. Tua sung pan ah ngate in ah bang nei hiam cih leh, amau meivak bek hi lo in ah, a tawh a cunga, a bang a, a bei khun hun a, a thun kik ding sathau tawh hong pai hi. Ahi a dang ngate in ah meivak tawh bel hong pai mah, ahi a sathau hong thun lo hi. Mopipa a ummawh lo hun laitak a zantangpi ah hong pai ahi ve. Zanpi ah hong pai in ah, tua hong pai ciangin ah numei nga sathau a nei lote in ah a buai hi ta, a sathau hong bei ta. A meivak vak thei nawn lo, bung le beng a, ihmu kei, ei ngaih kei ding ci leng maw, lusu kei ding. Tua kawmkal ah mopipa hong pai ta hi ci bung le beng a, a mei a zon uh ciangin a mei vak thei nawn lo, a sathau bei ta. Aw, ko ka sathau bei ta hi ci, a manlang tak a sathau zong a pusuak uh, taimang uh ci ni. Sathau zong a a buai laitakin ah, mopipa pen tua sathau ready a a nei numei nga tawh pawi hong kham mawk uh hi. A dangte ngak nawn lo in ah kong hong kalhcip mawk hi. Tua tangthu sim leng bang kimu hiam cih leh, tua numei pil sathau a nei mi nga tawh, tua mopipa pen a sungah pawi a kham laitakin ah, tua a dang sathau a zong mi nga, numei nga hong tung kik in ah kong kiu ziahziah. Hong hon o, hong hon o, hehpihna tawh hong hon o. Hong ziahziah mah ta se leh, amau a sungah pawi kham bangmah za nawn lo. Mopipa tawh pawi khamna sungah lut thei nawn lo hi. Tua pen sathau a nei lote. Tuni sathau a cih pen Lai Siangtho sungah bang a khiatna hiam cih leh Kha Siangtho hi. Kha Siangtho mei, Kha Siangtho meitui na sungah a om kei a leh, Jesu khatvei hong kumsuk dingin ah, rapture hong tungah hong lakto ni ciangin ah, a sunga Kha Siangtho mei a neite pen kilato lianlian ding a, mopipa ahi Jesu tawh pawi kham dingin ah vantung gamah kiciahpih ding hi. Ahi hangin ah Jesu gumpa honpa a na san nai kei a leh, na sungah tua meitui om nai lo hi. Na sungah tua Kha Siangtho om nai lo hi. Kha Siangtho pen bang hun ah hong teng hiam cih leh, Jesu gumpa honpa i san ni ciang i mawhnate pulak in ah kisik a, Jesu aw, nang pen ka gumpa ka honpa hi ci ei ci a, i san ni lian a Kha Siangtho pen i sungah hong teng hi. Efesa Lai Siangtho a lian 2 sungah bang gen hiam cih leh, Kha Siangtho tawh hong ciaptehsakna, ciaptehna kingah hi ci ahi ve. Amen. Pasian in ah eite gupna ngah maw ngah lo, ni khat ni ciangin ah rapture lakto ni ciangah paito ding maw, paito lo ding maw ci bang tawh hong ciamteh hiam cih leh, Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Ni khat ni ciangin ah tua hong lakto ni ciangin ah, tanlai ci sik hup dan ah hong kihup ding ahi ve. Sik in ah, sik a hup dan mah in ah, Jesu a nei Kha Siangtho a sungah a tengte, Kha Siangtho a neite pen sik hup dan ah kilato lianlian, kilato lianlian ding hi. Kihupto lianlian ding. Revelation a cih movie khat en ngei in ah, tua pen Netflix sungah om hi. Tua takah khatvei ka et ciangin ah, Rapture kitung, rapture hong tung vat tua movie sungah. Tua leh mei khat vei, mei hi dan a, mit phial kal ci ni maw. Mei tang dan a hong tang vatvat in ah mite pen vantung gam kahto ziahziah. A puante uh a vekpi nusia. A puan teng bek uh cian lianlian. Phak sungah, inn sungah, nasepna ah, lupna ah, a tate zong a buai tawh, pasal zong a buai tawh, zi zong a buai tawh, buai cih takah hong buai uh. Kimkot ah ka pasal koi ah om hiam, ka zi koi ah om hiam, ka ta koi ah om hiam ci zon cih takah zong nawn lo, a innkuante kicing nawn lo. Bang hiam cih leh pawlkhat pen Jesu a neite den a ci Kha Siangtho a sungah a tengte pen na kila to ta. Tua bana deihtaka kahna hong om, gimna hong om, Satan le a gualte na deihtaka tua sung hong nawk ziahziahna, tua sungah gimna lianpi sungah mite hong kap ziahziah hi. Tua movie ka et ciangin ah ni khat ni ciang tua pen hong tung taktak dinga kizaih hi. Tuni rapture hong tung vat a, na upmawh loh hun laitaka hih Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Mate a lian 24, a neu 40 pana 44na ah, lokuan mi nih pana khat kila to ding. An sukhawm numei nih pana khat kila to ding. Na naseppih, na company kuanpih, lo kuan a cih ciang na nasep kuanpihte, nasep kuanpih laitak hi ve. Ahi hangin rapture hong tung vat leh khat kila to dinga khat cian hi. Nang a cian zaw maw, nang a la to sungah a pa zaw ding? Amen. Pasal le zi hi a leh i nih a zong kahto lo thei. Na pasal in ah Jesu a neih a leh Kha Siangtho a sungah a ten a leh kila to dinga nang cian ding. Na zi in ah Jesu a neih a leh amah kahto dingin ah nang cian ding. Tuni nupa i a i lupkhop hang, innkuan sungah i om hang, i vekpi kikahto lo dinga Jesu a nei taktakte bek kila to ding hi. Amen. Tuni hih gupkhiatna a cih pen, hih Kha Siangtho neihna, Jesu na sanna a cih pen na sanggamte tawh kisai lo, na zi tawh kisai lo, na pasal tawh kisai lo, nang tawh kisai ahi ve. Na pasal gupkhiatna ngah, nang ngah lo ding. Na telna. Pawlkhatte na i pasal upa a sep man, i kei le i pasal in a gupna a ngah man a en a ngah ding khong. Hih taka nute, na pasal tawh nang kisai lo. Na sih hun zong note nih si khawm ding hi lo. I sih hun zong kibang lo. Bang piang ding cih pen zing ciang bang piang ding cih i khut sungah om lo. Khat pai masa thei, khat cian lai thei. Kua teng Jesu kiangah tung ding? Tuni Kha Siangtho na sungah tua ciaptehna a neite bek Pasian kiangah tung ding ahih manin ah. Amen. Halleluiah. Tuni hih takah nute, pate, khangnote, tua rapture hong tung taktak a, Jesu ei hong la dinga hong tuaksuk in zenzen leh tu zan mahmah hong piang ding hi leh, kei thei nai keng ei, tel nai keng ei, ka sungah Kha Siangtho om maw, om lo maw, thei nai keng ei a cite adingin ah tuni good news hong gen nuam ing. Jesu pen nang ading zong hong si hi. Amen. Jesu pen nang ading hong si hi. Mawhna tawh luahsuk mawhna i suah a kipan mawhna i bawl tuni dong. Mawhna tawh kidim. Na hoih sem dingah hanciam le na hoih lo tamzaw. Gensiatna, kona, i kam tawh, i khut tawh, i khialphial kei zongin ah i lungsim tawh nisim kimawh den hi. Mawhna tawh a kidim i hang, i lungsim hong en cik leh maw, a siang sangah a nin tamzaw ding ahi ve. I lungsim nin mahmah, i kampau nin mahmah, i gamtatna nin mahmah. Tua mawhnate tawh cikmah hun a Pasian kiang kitung lo. Vantung gam a cih pen mawh nei khat zong mawh a nei lote ading vantung gam kikoih hi. A yang nisim mawhna i bawlnate, Adam le Eve i mawhna bawlna hangin ah ei zong kuamah hilh kul lo a, mawhna sun tawh zan tawh kibawl a, tua mawhnate i thaman pen Rom sungah bang gen hiam cih leh, a lian 6 a neu 23na bang gen a, mawhna i thaman pen sihna. Sihna a cih ciangin ah tua laitakah pumpi sihna a gen hi lo a, kha sihna a gen hi. Adam le Eve tungah mawhna na bawl a leh tua ni liana si ding hi teh a ci. Tua sihna a cih pen tawntung sihna, Pasian tawh kigamlatna, Pasian tawh kizom thei nawn lo ci sihna hong tung hi. Tua sihna i thaman, tua sungah bang om ding hiam cih leh hell sungah tawntunga kahna, khitui luanna om ding hi. Na hoih lo bekbek, mawhna bekbek tawh kidim i nuntakna ah, sumpi i piakna, biakinn i paina, tuate bel hoih mah hi. Ahi a tua na hoihte i sepsak a hoih lote tamzaw ahih manin ah, mawhna khat na neih a leh hell gam pai ding. Mawhna i thaman hell sungah tawntung kahna, hagawina sungah om ding. Tuni pawlkhatte na gen e maw? Aw, kei ka neu a kipan maw, kei thu mang mahmah. Ka neu a kipan tua dan tua dan sem mahmah. Ahi hang Lai Siangtho sungah mawhna khat i neih a leh vantung gam kitung lo ding. Na hoih tampi sem zo mah ing ei. Tun bang Kawlgam dan hi leh subject nga om hang ei maw? Kei ka neu lai subject nga om. Subject li pen gongthu ci ni, gongthu ci na, mat 90 val ngah. Ahi hang khat pen mat 40 nuai ngah in ah, ke leng, ke ding maw, ong ding ka hi a. Ke veve ding e. A dang li mat tampi ka ngah hang khat kia ka hih ciang ke veve ding. Tuni na hoih tampi i sep zawh hangin ah i kampau khatvei i khialhna tawh hell gam a kitung ding hi ta. Tuni i sep thei, i hanciam thei cih pen mihing lam pan a bangzah ta hanciam mah ta se, a hoih lo pen tam kisem semsem. Bang hang hiam cih leh Adam le Eve pan a i luahsuk mawhna hanga ei automatic a, kuamah in ah hong sawn lo, kuamah in hong hilh lo a, mawhna bawl thei, mawhna siam. Na kah nading khawng, na guk ding khawng, na zuau phuak ding khawng, na gensiat ding khawng, na nu le na pa in hong hilhna. Hilh lo. Na nu na, tua nu tua pa maw, tua na gensia hong ci ngei na. Ei siam mahmah. Mi a kamkhau theithei tawh gen ding ci. Siamahte in hong hilhna. Hilh lo. En thei ziau. Lungsim kawi nei ding ci khawng, Pasian in ah nang tua dan tua dan hi o ci Lai Siangtho sungah hong gen a, kei leh i pastor ten hong hilhna. Hong hilh lo. Luahsuk mawhna pan a auto a en tua thei ahi ve. Tua mawhna tawh i kidim a leh i pai nading pen, i thaman leh i pai nading pen hell ahi ve. Kisuakta zo lo. Pawlkhatte na kei antang zo ing ei. Kei thu ngen zo ing ei, sumpi pia zo ing ei. Ei a hoih lo i sep den a i cih tamzaw hi. Tuni tua mawhnate i pai nading a lampi a nunung penpen hell gam hi. Ei hong it mahmah khat om in ah, tua pen kua hiam cih leh i Pasian hi. Amen. Ei hong aw bawlpa hi. I Pasian ei hong it mahmah ahih man a tapa neihsun ei a ding hong pia in ah, i theihsa mah bangin ah singlamteh tungah ei a dingin ah Jesu in ah hong si hi. Amen. Halleluiah. Singlamteh tungah sik tawh a khut a khete kikilh ziazia in ah, tua tung pan a sisan tampi hong luang in ah, tua sisan manphate in ah na mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi. Amen. Na luahsuk mawhnate, nisim na mawhnate, tu laitak na sepnate, a beisa hun le mailam a na sep lai ding mawhna khempeuh tua Jesu sisan in a vekpi hong sawp siangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan masa a lian 1 a neu 7na sungah Pasian Tapa Jesu i sisan in ah i mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi. I mawhna tawm bek ci lo. Nungkal a mawhna bek ci lo. Halleluiah. I mawhna khempeuh, all your sins. I mawhna khempeuh a cih ciangin ah a beisa, tu laitak, mailam mawhna khempeuh hong sawp siangsak hi ci. Halleluiah. Tua Jesu in mawhna hong sawp siangna hangin ah nang pen mawhna a nei nawn lo midik a Jesu in ah hong bawl ta hi. Singlamteh tungah a sih ma-in ah Jesu in bang gen hiam cih leh, "It is finished." A zo zo hi. Ka zo zo hi. Bang zo a? Nang a dingin ah mawhna thaman khempeuh hong piaksak ta. Halleluiah. Mawhna thaman ahi hell sungah tawntung na kah nading, tawntung na thuak nading khempeuh Jesu in ah ken zo khin ta ing ei. Hong sepsak khin ta ing ei. Nang sep kul nawn lo. Halleluiah. Na sep ding pen bang a, na up ding bek hi ziau ei. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah bang ci a? Mawhna thaman ahi Leiba khempeuh ken a vekpi hong piaksak khin ta hi. Nang na hih ding ahih leh kei pen, Jesu pen, kei pen na mawhna khempeuh kong sawpsiak lam tel inla, um inla, sang in. Halleluiah. Halleluiah. Amah pen ni thum ni khit ciangin ah bang a hong thokik Jesu hi. A nungta Jesu hi. Tulaitak vantung gamah ei ading thu hong ngetsak Jesu hi. Tulaitakin ah ei adingin ah vantung gam nuam a hoih mahmah innpi hong bawlsak a, nang ading na om nading Johan a lian 14na sungah kei vantungah kahto kik ding bang bawl ding ka hiam cih leh, ken ah no na om nading uh a khan, room, halleluiah, khat ciat ka va bawl ding hi ci e. Nang ading room khat ciat na neih nading vantung gamah Topan tulaitak a bawl laitak hi. Amah a um mite, a sang mite, aw Jesu pen ka mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi. Mawhna lian mahmah ta se leng zong, mawhna hih zahta a tam mah ta se leng zong hong maisak a, a vekpi hong sawpsiangsak a, midik hong tangsak. Jesu um mah ing ei, sang mah ing ei, ka gumpa hi ei ci a, na san ni lian, na um ni lian a, nang pen gupkhiatna ngah cin ci a, nang i min pen vantungah laibu, tuuno laibu sungah kigelh ta hi. Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh Mangmuhna sungah tuuno laibu sungah min a om lo peuhmah vantung gamah lut thei lo. Tuni Jesu na san ni lian a na min pen kigelh khin ta hi. Amen. Kuamah na susia thei nawn lo hi. Bang tawh kigelh hiam cih leh Jesu sisan tawh na min pen kigelh khin ta hi. Halleluiah. Tua na san ni lian a nang pen, nang na theih ding khat pen bang hiam cih leh gupkhiatna ngah in ci a, gupkhiatna khit ciang na hamphatna pen tawntung nuntakna, eternal life pen Topan hong pia pah hi. Amah tawh si nawn lo a mangkhawm ding. Halleluiah. Vantung gamah amah phat ziahziah ding. Tawntung tuuno pawi kham ding ci ni. Mopawi kham ding, lungdam kohna nei ding, Pasian min phat ziahziah ding, vantung mite tawh nuamsa ding in ah, sihna om nawn lo, dangtakna om nawn lo, gitlona om nawn lo, mawhna om nawn lo, natna om nawn lo, tawntung nopna, vantung gam nuam sungah a tawntung Pasian i phat theihna pen bang hiam cih leh Jesu na san hang hi. Tuni tua dan hun pha pen kingah pak lo ding hi. Tua tuni hih takah nute hong gen nuam ing. Jesu gumpa honpa a na san nai kei leh, na sungah na neih nai kei a leh, tuni hong gen nuam ing, hun pha hi. I sih ding hun kigen thei lo hi. I tuak, bang tuak ding ci kigen thei lo hi. Ka lawm it mahmah i a pa khat nungah, nungkha ma hong nusia in ah. July kha maw, July kha hong nusia. A pa kiangah, "Pa aw, ka tate nih hong kha ning ei, sun 12 hong kha ning ei," ci a tate kepsak zel dan ahi ve. Tua a ka lawmnu in ah, a tate kithawi kei. A pan zong, "Hong kha, hong kha, hong kha uh. Tuni na naute hong kepsak ni, hong kha uh," ci. 12 ah a kiciam uh pen. An buk ah breakfast bawl in ah an a huan laitak 11 ah hong nusia vat hi. Tuk vat in ah hong nusia vat. Kua phawk nawn lo. Na sa lua. "Pa aw, nang bangmah lang vai kha man lo." A zi in zong, "Bangmah vai kha kei si cia nang na hu a bei hi ziau." Na sa mahmah uh. Tuni tua dan tampi ihmusa a, a tho nawn lo. Ka lawmnu khat zong, Tulsa ka lawmnu khat zong, zan a maw an kuang um khawm, a zingsang ciang a hong tho nawn lo. Ka mote, ka mo i a unu khat zong, an a huan kawmkawm, inn na a sem kawmkawm, hong tuk vat in ah hong si ziau hi. Tulsa ma. Michigan ah papi khat TV en kawm, remote tawh TV en en laitak, a innkuan teng a vekpi tukhawm a TV en laitak, muk tusukin hong si mawk hi tu kum sungah. Tuni i sih ding hun kigen thei lo. I hu cik ciang bei ding ci kigen thei lo. Na sih khit ciangah pen nauhciah ta. Kai lo ta. Na sih khit ciang kei koi ah pai ding, kei koi ah pai ding, Jesu sang nuam ing ci leh nauhciah ta, zekai ta. Tuni na nuntak lai, tu laitak mahmah teel thei hi teh. Halleluiah. Pawlkhatte na maw, i mite tawh omkhawm in ah, gupna a ngah kisa kha e. Tuni na sungah na neih taktak ding thupi ahi maw? Amen. Halleluiah. Tuni nei kei uh teh kong cihna hi kei. Hih sungah khat le nih in ah zing ciang kei si ding hi leng, tun kei si ding hi leng, kei koi ah pai ding ka hiam cih thei keng ci-a na sungah buaina na om zenzen a leh ol mahmah hi. Gupkhiatna pen Topa hong piak letsong hi a, sum tawh zong lei kul lo hi. Na neih sungah manpha pen tawh zong lei kul lo hi. Upna bek tawh na san ziau ding hi. Tua gupna pen tuni sang in. Halleluiah. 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 Tu laitakin ah zong na ngaihsut lai-a leh zong inn na tun ciangin ah zong na san nop a leh khukdin inla. Amen. Rom, Efesa a lian 2 a neu 9na sungah zong, Rom a lian 10 a neu 9na sungah zong bang gen hiam cih leh, 8na 9na sungah bang gen hiam? Gupna i cih pen ei lam pana i sep ding bangmah dang kisam lo, nam nih bek om hi. Nambat khat pen bang hiam cih leh, upna pen Pasian hehpihna tawh kingah hi a, i upna tawh kingah ahih manin ah, na sep ding nam nih pen bang hiam cih leh, na theihna tawh hi lo in ah, Lai Siangtho sungah bang gen hiam? If you believe that Jesus died for you on the cross in your heart, ci. Na lungsim ah, na lungsim pana Jesu pen kei a ding hong si ei ci-a um inla ci. A nihna pen bang a, confess, na kam pana pulak o. Jesu pen ka gumpa, ka honpa hi ei, pulak o. Tua leh nang pen gupna ngah ding hi teh ci. Ol mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni haksa pi-a ngaihsun kei inla, Jesu nang a ding hong sepsaknate na lungsim ah um inla, na kam pana Jesu gumpa honpa na san ni pen gupna na ngah ni hi a, na sungah Jesu na welcome ni hi. Na sungah tua ni lian a Kha Siangtho hong teng ding a. Halleluiah. Kha Siangtho ciaptehna ngah ding hi ci-a, tua Kha Siangtho ciaptehna na ngah a leh, cik hun cik hun a na si zongin ah vantung gam tung ding. Cik hun cik hun a Jesu hong kum zongin, rapture hong tung zongin ah, nang cikmah hun a hell gam tung nawn lo ding. Halleluiah. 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 Topa'n minthanna kei beuh tang ta hen. I vekpi tawmcik hih a man hi nai lo hiang, mitsi pak ni. Hih sungah khat le nih in ah Jesu gumpa honpa i san nop a leh, ka nung pan a dangte zong zuihpih ni in ah, i vekpi maw, ka nungah hong zui vo. Tuni Jesu na san nai kei a leh, na sungah Kha Siangtho a ten nai kei a leh, tuni zum lo a na kam pana na pulak o, ko zong hong pulakpih ding hi ung. Amen. Tua hi ciah hih sungah a sang nuam i vekpi mitsi ni. Tuni Jesu pen ka gumpa ka honpa sang nuam ing ei a ci i om kha dia, khut nong lam thei dia? Kuamah khat le khat ki-en kei ni. Khat le khat ki-en kei ni. Amen, amen. Khutte mu ing ei, Topa lungdam ei, lungdam ei. Thank you. Oh, thum le li om ahih manin nang khut khia kik o. Topa tungah maw pulakna nei ni, na lungdam kohna nei ni. I vekpi ka nungah maw hong zui vo. Jesu aw, ka mawhna tang ding nong si a, singlamteh tungah ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak, ka lungdam hi. Jesu aw, nang pen ni thum khit teh na thawhkik lam hong um ing. Jesu aw, nang pen ka gumpa, ka honpa in hong sang ing. Ka sungah hong teng in. Jesu min tawh thu ngen ing. Khut beng in ah Topa min pahtawi ziazia ni. Halleluiah. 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 Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni in ah na min pen vantung gamah ki-at khin ta hi. Laibupi sungah na min om ta hi. Tuni khut hong lam thum le li tungah Topa'n a lamdang a thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni a manpha numei a cih ciangin ah gupna ngah a Jesu a sang numeite hi. Bang hang? Tuate in ah a innsung hong lam ding hi. Tuni Lai Siangtho sim ni, tu Lai Siangtho sim panpan ding. Paunak a lian 14 a neu 1na. Paunak a lian 14 a neu 1na. Lai Siangtho bu i pa kha na. Lai Siangtho bu ahi zongin ah, phone pan ahi zong maw, iPad pan ahi zongin ah, a neite in ah dingto ni. Pasian kammal zahtakna na dingto ni in ah simkhawm ni maw. Paunak a lian 14, a neu 1na maw. Simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Lungdam ei maw, tu kik ni. Tuni numei pil a cihte pen kuate hiam cih leh innsung a lamte, innsung nuntakna a khangsakte. Kuate in innsung nuntakna khangsak a innsung lam hiam cih leh gupna a ngah nute. Amen. Jesu a nei mite na a innsung hong lam ding a, hong hoihsak ding a, hong khangsak ding hi. Tua ciang a thupi penpen, a masa pen point kong gen pen, a manpha numei na suah nop a leh Jesu sang dingin ah Jesu it ngiat ding. Amen. Pasian in ah amah a it mahmah nute inn sungah na lamdang hong sem ding hi. Tuni ken nu tampi mu ngei e. Sum le pai zong nei masa kei. A kitel lai khawng e. Sum le pai zong a nei hi tuan lo ai maw, a nupa vua. Company a sem ngekngek, dollar tawm tawh a sem ngekngek. A hiangin ah a nupa vua Jesu hong nei uh ciang hong kilamdang. Ni khat khit ni khat a innsung pen hong kilamdang. Tate hong nei hong kilamdang. Nidang ah bangmah a nei lo a hiang na Jesu nei leng na khempeuh hong kicing hi ve aw. Jesu pen na khempeuh a bulpi ahi ve. Halleluiah. Johan a lian 15 sungah Jesu ahi manga banga, Jesu pen bang tawh kigenteh a? Lenggui tawh kiciamteh. Jesu lenggui tawh i kizop ciangin ah gah tampi hong kigah ahi ve. Tuni nute pen Late nambat 128na sungah bang gen a, a zite pen a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding. Lenggah tampi gah ding na mite na ne ziahziah a cihna pen bang a, gah ding na ne ding a cihna pen bang hiam cih leh mite in tua ei kiang pan a luang thuphate sang ding a cihna e. Ei innkuante bek, i bil bek tawh cing thuamthuam ding hi lo. Ei nute pen, halleluiah, a hawmkhia ziahziah dingte hi ve. Amen. A piakhia ziahziah dingte hi ve. Mission a sem ziahziah dingte hi ve. Mi zawngtah gate a gentheite a panpih ziahziah ding nute hi ve. Tua dan a a gah tampi i gah theih nadingin ah bang tawh i kizop kul hiam cih leh Jesu tawh i kizop masak kul. Tua leh innkuan nuntakna hong khang ding hi ci. Hong gah ding hi. Mite in hong ne thei ding hi ci. Amen. Halleluiah. Innsung bang hang a buaina om? Bang hang nupa kitawng? Bang hang a kihaphap? Bang hang a kinuak sansan? Bang innkuan sung pen pawlkhatte in gal tawh kibang ci maw? I tate nangawn innkuan sungah ut nawn lo. Pawlkhat hi America om ta hi maw? A tate innsung pana a taikhia om. Khat bang mun khat ah bang ka paina ka zinna ah nung mahmah hi mun khat ci ni, nung mahmah a sawtna het lo khat a gam bel hong gen, a khua hong gen kei ning in ah. A tapa in inn sungah nuamsa lo. A tapa pen inn luah ding ahi ve. Inn a thak lei uh. A thak mahmah hong lei uh. Inn luah ding pa ci a lungdam lua. Ai a tapa in inn sung nuamsa lo nga tai vingveng in ah a ute inn ah va bel. Khasia lua. Inn hoih mahmah ka leina pen ka tapa a ding, ei ang ka tapa inn ah om nuam lua hong taisan. Bang hang innkuan sungah gal piang den. Nupa kitawng den. A pasal a kei leh a zi hang den. Zu dawndawn den. Bang hang? Jesu a neih loh man ahi ve. Tuni innkuan i lam theih nading, innkuan a nop theih nading a bulpi pen Jesu hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Jesu i neih a leh nopna, hauhna, gualzawhna a cihte hong zui ding. Amen. Tuni ei pen bang a puatham bek Jesu kithei e. Biakinn bel pai e, Pasian phat kei, lam kei. Ya, i sungah kinei lo, kinuntakpih lo ahih ciangah mi tawh kilem lo. A dang tawh ci nai kei, i pasal tawh zong kilem lo hi photphot. I pasal kizahtak lo hi photphot. Jesu a neiten maw a pasal it. Amen. Tuate pen denteng pai lai ding. Halleluiah. Tuni pen nute aw, Tuni pen kei tuni ka kikhop khamsia si nge leh siama nun hong taitai. Hi lo. Tuni nang hong sukha om a le na puahphat ding hi. Tuni puahpha lecin maw, na nuntakna bup nang kisik nawn lo ding. Tuni ka paipaina ka genna bang hiam cih leh, Sia Santu in ah taihsa in khun lut ci den e. Kong sukha ka leng maisak o ci. Yang ken bang gen hiam cih leh, kong sukha ka leh kipuahpha uh, taihsa in pinsin lai, piupin lai. Tua pen na nuntakna hong manpha ding hi. Tuni a manpha nute pen kuate hiam cih leh, Jesu a neite hi. Jesu i nei ciang maw, i innkuan sung hong nuam, kitawng ci om lo. Tuni tua ka cih ciangin ah pawlkhatte in ah i bang a, nang pen bang a, a cua lua ka hong ci san. Yang ka lawm zong hi tak a om in ah, ko nupa ka kiten uh kum 10 hi ta, kum 10 val ta. Tu kum a kum 10 celebration a bawl, Topa tua lungdam kohna nei. Ka nupa uh a kitawng ziahziah, awng ziahziah, ki-otsan ziahziah ci pen khatvei zong om ngei lo. Tua kong siang gen. Bang hang? Ka nih vua Jesu nei ka hih ciang vua. Tuni ei pen Jesu pen i kam bek tawh nei e. I sungah nungta lo e. Tua ciang i pasal tawh kilem lo, i zi tawh kilem lo, i tate tawh kilem lo, i tate innsung nuamsa lo. Tuni nute khatvei Pasian kiangah ciah kik ni ei. Halleluiah. Jesu kiangah ciah kik ni ei. Jesu pen na khempeuh hong kicingsak ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna ah, nai bangzah dong kingah a leh? Non-stop. Amah a pate na non-stop ci. Non-stop beng hi kei ning in ah. Amen. A nihna nute pen kuate pen manpha hiam cih leh, a woman who has faith. Amen. Nambat khat pen a woman who is saved. Gupna a ngahte. A nihna pen upna a nei nute ci mawk ahi ve. Halleluiah. Joshua a lian 2 sungah kua tangthu kimu hiam cih leh, Rahab tangthu kimu. Numei, kuate in ah thupha bawl a, kuate in ah hih Lai Siangtho sungah ciaptehna kingah hiam? Mite muhna ah Rahab pen numei paktat ci ni, numei hoih lo ahi ve. Pasalte tawh a lum khawmkhawm e. Ei ang ni khat Jericho khua en dinga hong pai nih ci ni maw, spies nih, tashu nih, gam en dinga hong kikhahkhia Joshua le a lawm hong pai ciangin ah, amah in ah i theihsa mah bangin ah amah pen nih, tua nih pen a inn ah na sel hi. Galkapte hong pai ciangin ah, aw, den a mi nih hong lut hi lo maw a cih ciangin ah, hong lut mah ahi hangin ah amau ciah lamdang khat tawh ciah kik ta hi ci. Tua a sel khit ciangin ah, tua Rom, sorry, tua la galkapte, Jericho pan a galkapte hong lutte a ciah khit ciangin ah, tua Rahab in ah bang gen hiam cih leh, Joshua le a lawm kiangah, no hih kulhpi nong lak uh ciang, hih Jericho khuapi nong lak uh ciangin ah, na Pasian uh nungta ahi lam thei ngei, no zo ding hi uh teh. Tua ni ciangin ah ka innkuan hong mangngilh kei o maw? Tua le ciaptehna khat hong bawl in a cih ciangin ah, puan a san khat na inn tung pan a khai o ci. Tua mah i theihsa mah bangin ah, tua Jericho kulhpi pen kuan ding hong la ding a Joshua le a lawmte hong pai uh. Tua ciangin ah tua inn tung pan a tua khausan a omna inn maw, tua inn tung pan kikhaisuk cih leh, tua inn sunga Rahab innkuan khempeuh pen sia lo, si lo in ah tua ni a suak ta uh hi. Rahab i upna hangin ah a innkuan bup hong suak ta hi. Gupna hong ngah hi. Tua koi pan pai hiam cih leh Rahab i upna hang hi. Aw, hih Pasian pen nungta e. Hih Pasian pen ka innkuan hong gum zo ding hi e. Hih Pasian pen a nungta taktak, na hong sem taktak ding Pasian hi lo maw, a vanglian Pasian hi lo maw ci a theih ciangin ah um ngeungau hi ziau. Mu ngei ci zong om lo, a Pasian lah hi lo ahi ve. Joshua te Pasian, ama Pasian hi lo. Tua a upna hangin ah amah bek hi lo, a innkuan bup a gupna hong ngah in ah thupha hong sang mawk hi. Tuni na upna hangin na innkuan Topan gupna hong sangsak ding hi. Amen. Na upna hangin ah na innkuan a vekpi Topan ama thupha sungah hong tonpih ding hi. Gam nuamah hong tonpih ding hi. Halleluiah. Tuni i cih ciangin ah, ko gam nuam tung ta hi lo maw? US gam, bangah pawlkhat tenah Khanan gam bang ci sese no ta. Khanan gam a tung ta hi lo maw? Tung hang e. Ai-a i luah taktak ding gam pen kiluah nai lo ai maw? A tung hi pan. Tua gam nuam sungah i om hangin ah i ngah ding thupha pen i mai-ah el zeze na na om lai ai ve. Tuate i ngah theih nadingin ah bang tawh kingah thei ding hiam cih leh upna tawh. Halleluiah. Upna tawh hih US hauhna, upna tawh hih US pilna, hih upna tawh Topa nangmah na sep theihnate cia na up ngeungauna hangin ah nang le na innkuan le na tate in thupha hong ngah ding hi. Tuni nu teng khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Pa teng khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Sarah in ah ama i upna hangin ah generation ci-in ah ama i suan le khak tampi hong piang e. Pasian in ah ama a gen ciangin ah bang gen hiam cih leh, ta na nei ding a cih ciangin ah numei i ta neih theihna si zo a kang ta hi ve, piang thei nawn lo. A yang bang hi a hia? Upna tawh tua thupha pen hong sang. Amen. Lai Siangtho simkhawm ni. Hebru a lian 11. Hebru a lian 11, a neu 11na. Hebru, Hebru maw? Hebru a lian 11, a neu 11 le 12na. Simkhawm ni maw? Simkhawm ni. Khat, nih, thum. Sarah a ta neih theih ding hun bei khin napi-in amah tungah thuciampa zuau lo ding ci-in Abraham in upna a neihna hang mahin Sarah ga-in ta a nei ahi hi. Tua 11 sim phot ni. Tuni suan le khak tampi hong piang theihna pen a myong ci ni. Ta a nei thei nawn lo. Amah i a sung pana, a tai pana na hong piang hi mawk hi. Bang tawh hong piang hiam cih leh upna tawh ahi ve. Halleluiah. Mihing lam pana bel upna ding bei ta ci ni. Lametna hong bei ta. A si zong kang ta. Ngaihsun ve vua, nupi 90 kim, 100 kim in ah tulaitak ta nei ding ci leh na um uh dia? Kun kei ta, samkang kei ta, duai kei ta, ta nei ding ci leh na um zo uh dia? En zong um zo lo ding, amah a nei ding nu in zong um zo lo ding ahi ve. Ahi sungah bang gen a? Kamciam hong pia Pasian pen zuau lo ding ci pen um hi ci ahi ve. Halleluiah. Mihing lam pana piang thei lo ding. Ahi hangin ah um ngaungau. Abraham tungah a kamciampa, amah tungah a kamciampa pel lo ding, hong pia teitei ding, zuau lo ding ci pen um ahih ciangin tua thupha pen amah bek hi lo, Isaac tung pana hong luang ahi suan le khak tampi Topan leimong dongah a pia hi. Tua suan le khak bek hi lo, Abraham te pen a hau mahmah innkuan ahi ve. Neih le lam hauh cih takah a hau. Tua thuphate pen koi pan piang a? Upna pan hong pai ahi ve. Tuni nute aw, na hai upna pen mawkmawk lo ahi maw? Halleluiah. Pawlkhatte na e, ahi nu hai up up ci e. Aw, ken kum 10, kum 20 ka et ciangin a hai up up innkuan a nute i thupha luang cih takah luang. Ka neu lai-a ko i innkuan a thunget khawng hong om zel in ah, tua le ka nu in ah, amah pen thungen teng tawh zui kawikawi e. Thunget khawng zui kawikawi, kamsang teng tawh thunget tawh. Amah pen up cih takah um e. Ko zong a zawng mahmah kai ve vua. Apartment, Kawlgam ah apartment 10 vei, 10 vei kituah. Hong kihawlkhia khia e, sum kipia zo lo ciang. Yangon ah apartment la sang tabuang i that sagih that giatna van tuah ziahziah, van tuah ziahziah. Inn sa pia zo lo. Room a neu sungah ko mi 10 val om kai ve vua. Inn sa neu cik sungah ka lupna uh la ka an nekna a vekpi, ehkhan sungah a vekpi a kicing. Zawng peuhmah. A yang ka nu pen hai up hi se hi ve. Amah pen RC pana a piangthak. RC pana ko kum tampi RC a om in ah, tua RC pana hong piangthak ciangin ah, thunget khawng hong zui in ah, gupkhiatna khawng hong sang in ah, gupkhiatna thu hong tangko in ah, a lawp mahmah hi. Tu dong mah a lawp suak. Tua pen ni khat aman hong gen e. Thungetna phuh teng tawh hong tung ngeingai e. Ei, ip teng kaikhawm vo, kaikhawm vo, ci, antang ip teng hong kaikhawmsak. Ko zong antang ip a khawm teng kaikhawm kei bang hi ding hiam ci. Ka khut tawh hong dawhsak, dawh vo, dawh vo, dawh vo, ci. Thungen teng ka innkuan vua a laizang a hong umsak in ah hong dawhsak e. Bang dawhsak hiam cih leh dollar. Tua lai ko zong naupang ka hih ciang hai vai sa lua. Ko zong nui khaukhau e. En zong um zo lo ci ni. Iang ka nun upna tawh na lala e. Tua lai ko kuamah US gam ah a tung hi lo ahi maw. Tua lai kamsangten bang gen hiam cih leh US dollar dawh vo ci maw. Tua lai pen ko zawng mahmah US pai ding ci ta la, Yangon ah i om zong haksa mahmah gen thei. Leiba hi den ke. Antang leiba la la hi den ke. Zum mahmah ka hi ve vua. Iang ka nu in ah bang ci hiam cih leh ip tawh dollar na dawh e. Dollar dawh ziahziah, dawh ziahziah, tua teng hencip in ah bang a, lupna nuai ah kikoih ci ve. Kikoih in ah kem kinkhian i lai ve. Kum sawtpi a kem. Ai a lamdangpi pen a sawt lo a lampi kihong e. Ka ute khat khitte khat US hong tung. Tun ka unau vua, ka giat, unau giat hi takah a tung ka hi ve vua. Kawlgam ah siavuan pa khat bek om. Tua lo ka unaute a vekpi US tung in ah, ka nu i a dawh thupha ahi dollar a ne ziahziah ka hi ve vua. Halleluiah. Tuni in ah upna a ci pen mi muhna haivai e. Tua lai Sarah zong haivai ding e. A min pen bang a, a min pen a kisap uh ciang Abraham ci-in ah Pasian in laihsak, Abraham pan Abraham ci a laihsak hi ven maw. Tua Abraham a khiatna pen bang a, minamte i pa, lumyum nya suai phakin. A sap ciang ta zong nei nai lo. Abraham, Abraham, ta nei, ta tampi a nei pa. Ta tampi, aw minamte i pa ci a, a zin sam ding ahi ve. Min zahpih ding hi ven, hai taktak e kici ding e. Ahi hangin ah ni khat ni ciang a gah Topa'n hong musak e. Tuni pawlkhatte in ah upna tawh na pulak nete hai paupau hong kici ding e. Hai up up hong kici ding e. En ni khat nite Topa'n a gah hong musak ding hi. Sarah zong a min pen princess. Princess. Aw, a sapsim a min a zahpih ding ahi ve. Hih pitek nu bang a tua min khawng e. Ahi hangin ah nu tampi, mi tampi in nu hong suak e. Princess hong suak takpi hi. Tuni khat veivei ciangin ah i upnate, nute, pate i upnate pen haivai. Pi, pawlkhatte hong etna, Lai Siangtho tawh kituak kei, na hai up up, na hai ot ot hong kici ding e. Na hai thunget nge, na hai kapkap hong ci ding e. A tuate mah kum 10, 20 ciang ka et ciang thupha san cih taka sang hi ve aw. Halleluiah. A innkuan sung hong kilamdang hi ve aw. A tate thupha ngah cih taka ngah hi ve aw. Tuni na sep ding khat pen nute aw, na up ngaungau ding hi. Na tate upna tawh thupha na piakpiak ding hi. Siavuan ding hi, engineer ding hi, Pasian mizat ding hi. Thupha na piapia, na piapia, na piapia, upna tawh na pulaklak lecin, tua na hai up pen ni khat ni ciang Topa na mit ah hong musak ding a, na khut tawh hong lawngsak ding hi. Halleluiah. Tuni hih taka om nu teng khempeuh, tu laitak lungkia nu om a le tuni tha hong pia nuam ing. Na tate hang maw, na pasal hang maw, lungkia thanem a na om a le tuni Jesu min tawh tha hong pia nuam ing. Lungkia kei o. Na khempeuh a sem Pasian muang ni. Nidang a ka naupa khat pen, ka naupa a neu penpen zu hong kham in ah, sun tawh zan tawh zu hong dawn hi. Kawlgam ka om lai, India ka om lai, hih US ka tun nung hong dawn hi. Ka nu bang bel a kapkap hi mai. Khitui luang a tapa a ding, ko zong ka nau a ding, khitui luang thu ngen ngen. Mi tawh kilai hi den, zu hong kham hi den. Nasep kician nei lo. Lungsim kitamzan mahmah. A hiang a ka nun bang gen nem hiam cih leh, ni khat ni ciang hong kilamdang ding, hong siangtho ding hi. Upna tawh thu ngen ngiat, upna tawh pulak ngiat. Mite in a koko hang, mite in a gengen a, hih ka tapa pen thupha ngah ding pa hi ci ngiat ka nu in. A muhna khel het lo, up cih taka um lel. Thungetna Topa'n tawlkhat khit ciang ka nau pen hong siangtho sitset hi. Amen. Ni khat accident hong tuakin tua a kipan pen zu hong su nawn het lo. Za hong tep nawn het lo. Siangtho sitset. Tuni na tate ading na khitui luanna om inteh. Na pasal a dingin a khitui luanna om inteh, a piangthak nai lo a kei zongin ah a kikhel zo lo. Na innkuan sungah om inteh, tuni um teitei aw. Topan hong sem ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni upna a nei mite. Hebru a lian 11na, a neu 1na sungah upna i cih pen bang a, i muh thute a kigen hi lo. I muh nai lohte, i lamet nai ve. Khatvei zong na mu ngei nai lo, piang thei nai lo. Ai a hong cing ding, hong piang ding cih pen na lametna tawh na theihkholhna, na muhkholhna pen upna kici ahi ve. Tulaitak bel hau nai kei ni teh. Tulaitak sum zong nei nai kei ni teh. Milianna zong suak nai kei ni teh. Tulaitak na tate zong thupha ngah nai kei ni teh. Thumang nai kei ni teh. Lungkia lo ding. Halleluiah! Lungkia lo ding. Ni khat ni ciang Topan hong sem ding hi. Upna tawh na pulak aw. Topan na hong sem ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Ka gengen ciangin hong tam kei hi. Nambat thumna ah, a manpha numei a cih pen, a woman who hopes in the Lord. Pasian tungah lametna a nei mite hi ci. Amen. Dena i cih Sarah ahi zongin a Lai Siangtho sungah kuate thupha ngah a manpha hiam cih leh, Pasian tungah a lamet ngaungaute. Lametna pen mite tungah koih lo, Pasian tungah a koihte. Tuni i haksat ciang en mite tungah lamen kha zel e. Khasiatna piang pahpah. Ei hong huh lote tungah ei khasia pahpah. En na lametna pen Topa sungah koih ding. Halleluiah. Na lametna pen Topa sungah koih ngiat ding. Na man ngana pen tua tawh a kizon tua mah ang gen e. A woman who prays. Thu a ngen nute. Kuate thu ngen a na theihna? Upna a neite thu ngen e. Pasian sungah a kingate thu ngen e. Tua thu ngen nute pen hong manpha mahmah ding. Tuni Lai Siangtho sungah kua tangthu kimu hiam cih leh, Esther tangthu kimu hi. I theihsa, a mite bawlsia dinga, that dinga a ki-om ciangin ah, Esther pen kua kiangah pai hiam cih leh, Pasian kiangah hong khukdin hi. Ni thum sung an hong tangin ah, a mipihte tawh an hong tangin ah, thu ngenin ah, a mipihte zong thu na ngen vo, amah zong Pasian kiang mah a ko in ah, thu na ngen vo, kei zong kumpi huang sungah pai ni in ah, na gen ning ei. A haksat ciang, a mite gentheihna a tuak ciang, a innkuanpihte gentheihna a tuak ciangin ah, kua kiangah pai hiam cih leh, Topa kiangah kiko dingah mite hanthawng a, Topa kiangah awng masa hi. Tuni hong gen ning nute, innkuan sungah buaina hong om ding ahi ve. A inn ah buaina om lo cih pen om lo mate. Haksatna hong om ding e. Ze-etna om ding e. Sum le pai hong haksa ding e. Nek le dawn haksa ding e. Ahih kei leh innkuan sungah buaina tuamtuam hong om ding e. Tua hun ciang na ciapteh ding khat pen cikmah hun ah mite kiang pai lo ding hi teh. Mite kiang na pai simsim a nang pen hong kigensia kik ding. Aw, ken hong muang ing ei, ci-a na muan mahmah ten zong na nungah hong gen kik thei. Ken hong gen, ken gen kik kei ning ei, kuamah gen kik kei ning ei, ci a dang khat kiangah, aman maw, tua dan, tua dan, kuamah gen kik kei maw, nang bek kong gen ei. A tua pen mi 10 khawng hi ta. Tuni tua pana khasiatna hong tung thei e. Nang muang mahmah na gen hangin ah, aman gen e, ama tungah nang khantawn ah khasia hi ta na hi ve. Tuni na haksatna, sum le pai zong na gentheihna, buaina om ciang, kua kiangah tai masa ding na hiam cih leh, Jesu khe bungah tai masa ding. Halleluiah. Jesu khe bungah ko masa ding na hi ve. Topa, sum tua za kisam ing ei. Topa, tua dan kisam ing ei. Ka nuntakna tampi Topan hong sinsak e. Ka nupa uh a ka kiten cil lai-a sum haksa mahmah. Ka innsap piak ding uh zong kicing lo dektak. A zing ciang innsap pia ding hi ta, tuni innsap ka kicin lo hun uh tam mahmah. A hiang kuamah kiangah pai lo, ka ute mah maw, Pasian thupha tawh sum zong thei maw, nasep hoih. Amau bang gen den hiam cih leh, kong hehpih ei ciang a, no, sum na nei lo ciang, innsap na nei lo ciang hong gen vo, hong huh nung eng ci ngiat e. Deih hun hun ah sum hong la vo, hong pia nung ei hong ci ngiat. A hiang mi tua zah kim le pam a om hang kuamah kiangah tuni dong pai ngei lo hi. Ka haksat mahmah hang kua kiangah ka nih vua, antang a thu ngen, kua kiangah pai hiam, ka Pasian kiangah. Khukdinna thu ngen, amah a na sep kai kei, antang thu ngen. Topa Jehovah Jireh Pasian, na lamdang sem Pasian. Zing ciang inn sah piak ding hi ta, na lamdang hong sem aw. Zing nitak nai 5 a khak ding, zum khak ding pen Topa nai 4 a ci khong, tua sun a ci khong, mun khat teitei pan a hong pian hong sik Pasian hi ve aw. Hong maizumsak lo Pasian. Tuni haksatna khat peuhpeuh na tuak ciang Topan sep lah nei lo ahi maw? Amah khe punga hong zuan lo Topan na hong sem ding hi. Khatvei accident hong tuak in ah, ka lawm accident hong tuak in ah, zum kong hong tung kai ve vua. Tua leh zum kong hong tung in ah, tua pen tua mi numei khat in ah, mi vom khat in ah, tua accident pen kum tampi ahi ta pen hong taya hong sue kik ahi ve. A maisa e, a mai ci ciang a bangmah a phawk nawn lo. Tua pen taya hong sue kik in ah, kong hong tunpih in ah, laidan hi zahpi khat tawh. Ei, kei tua ni a accident ka hih ciang a, ka kawng na, ka kawng tua dan tua dan na, na sem thei nawn lo, ka bil tua zah hi, ka zatna tua zah hi, na ka sep loh man ka bil tua zah hi ci. A 10,000 pen a bil bekbek, a zato bil bekbek 10,000 val hong lak. Tua khit ciang na a sep lo kum bangzah sung ia na a sep lo pen tua pen a sawnpi pek ahi ve. A tua pen hong i kik in ah laidal a sawnpi khat seven thauh khansa teng tawh hong pai in ah, lawyer teng tawh hi lo dia hong pai in ah, lai hong bawl in ah, tua dollar a teng dektak ci ni, dollar a tampi, a 10,000 tampi ci ni. Tua a bei ding zum kong hong tung mawk, ka cih nading uh thei lo. A sawt lo a zum kong pai ding hi ta. Kuamah kiang zong gen ngam lo. Kuamah ka sanggamte kiang, pawlpite kiang gen ngam lo. Ka nih uh a khukdin thu ngen. Topa na hong sem aw. Ko hong huh ding kuamah om lo. Topa hih dollar a 10,000 tampi ko dan khasum tua, ka khasum uh pen tua lai. Kha khat a 1,500, 2,000 zong a cing lo. Koici ko pia ding Topa? A yang, na khempeuh a sem thei, na khempeuh a control Pasian. A vanglian Pasian na hi lam hong lak o, ko khu thu guk ding thu ngen. Ni thum sung antang thu ngen. Ka lawm tawh tua, banga, a lawmte khat tawh, a gei a mawtaw a tuanpi khat tawh, zum kong hong tung uh. Judge te mai-ah hong tu ta uh. A law tawh hi leh ka nung pen, ka lawm pen a nung pan a mawtaw a taih ahih ciang a law limlim tawh pen, ko pen a sum khin hi ta. A nung pan a taih limlim pen a sum ahi ve. Sum piak kul ahi ve. A yang tua nu in ah amah i thute gen. Ka lawm in ah zong, amah a taih khak a man mah ei tua teng thu gen. Ci ni tua laitak pen, tua mivom nu pen, amah ka lawm in hih ci a pai laitak a, thakhat thu a, a upmawh lo mun pan a hih ci hong cheng vat ahih ciang ka lawm in ah a sheng maw. Liver, sorry, brake sik man lo ci ni tua pan a taih takpi. Ko khialhna ahi ve. A yang a nih uh hong gen toto ciangin ah, ko zong dip ko sa inn pan ngak. Thu ngen ziahziah, kam tuam pau tawh thupha pia ziahziah. Inn pan a ngak in ah, tua ni a lamdangpi pen, tua judge in ah bang gen hiam cih leh, ka lawm pen hau lam mong, ma hau mong. Nang pen khial mah teh. Law tawh hi leh nang khial mah teh. Sum na piak ding hi. Ahi hang, ahi hang, sei ve. Hih mivom nu pen zuau phuak hi. A gen teng um keng. Ci in ah hong thu ziau in, ta zeih hong thu ziau in ah, nang zo ci ci ziau. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah tua hang a bang thu a tua hong gen sese ka hiam cih leh, tuni bang zum kong tuk tuak na hiam? Bang haksatna tuak na hiam? Bang khitui luanna tuak na hiam? Sum le pai bang haksa na hiam? Na lungzing a, na nuntakna haksa sa lua na hiam? Kuamah kiangah tonpih kei o. Jesu khephungah pai inla, Jesu khephungah awng ziahziah lel o. Kap ziahziah lel o. Kei zong ka khitui luan hun tampi om a, ama khephungah awng ziahziah in ah, Topa ken sem thei nawn keng e. Topa hong maizumsak kei o. Topa hong hehpih o maw ci in ah, tamveipi ka kap a, ka kap simsim a hong dawng Pasian hi. Na hong sem Pasian hi. Late 34na sungah bang a, haksa mite, a genthei mite i kikona aw hong za Pasian hi. Tuni bang haksatna tuak na hiam? Jesu khephungah thu ngen o. Topa na hong sem ding hi. Tuni na lunggimna hong theihpih keng. Yang Jesu na, na sung pana na hong sem ding hi. Nate hong khel ding hi. Na lamdang hong sem ding Pasian hi. Halleluiah, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni a nunung lampian ah pai ni nah. Kuate Pasian in ah thupha pia hiam cih leh, a woman who fears the Lord. Pasian a zahtakte. Amen. Late nambat 112na tang 1 pan tang 3na ah Pasian a zahtakte a thupha pen bang hiam cih leh a suan le a khakte pen leitungah vanglian ding a. Amen. Tua khit teh bangah innkuan sungah nopna le hauhna hong tung ding hi. Tuni innkuan khempeuh ah hauhna om hang nopna om tuan lo ahi maw? Tuni hau mahmah hi, sum zong thei mah hi, a nupa uh a sushi sem tawh, company sem tawh, a nupa uh a i hau mah hi, sum om mah hi, innkuan sung nop ngei lo. Tuni innkuan sungah hauhna tawh nopsakna nam nih kigawm ah hong pia thei pen i Pasian hi. Kuaten ngah ding a, dena i cih Pasian a zahtakte, Pasian nambat khat ah a koihte, Pasian nung a zuite, tuate nute innkuan sungah tua thuphate hong luang ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, a woman who submits to her husband. Kua nute in ah thupha ngah na theihna, innkuan sungah bang ciang hong nuam hiam cih leh, Mate, sorry, Efesa a lian 5 a neu 22 pan a 24 kikal. Tua sim ni, a nunung lam hi ta. A nunung lam hi ta. Efesa a lian 5 a neu 22. 22 le 23, 23 tua nih bek sim ni maw? Simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Amen na ci bo nute. Amen. Tuni kuate pen a manpha nu hiam cih leh pasal i ukna nuai-ah a om nute. Amen. Tua a ci ciang pen kiza nuam lo e. Kei zong numei ing ei, sum zong thei lel ing ei. This is America. Ina nge. Ai ina. This is America. Ken zong ban account nei ing ei, nang zong ban account nei ci ei. Ka ut dandan a zang ning, nang tawh kisai kei a ci pawl e. En Lai Siangtho tawh kituak lo. Topan kua nute thupha pia a manpha sa hiam cih leh ukna, a pasalte ukna nuai a omte. Pawlkhatte a zite pil zaw, a khat a zite sum zong thei zaw, a pasal banga zo thawh, niam bawl. Topan tua deih lo. Tuni bangzah ta pilna i nei zong, tuni ong gen pak ni cia, ko nupa kikal ci lele. Ka gen thei dia papa, ci se, papa. Tuni ka gen ciangin ah amah om lianlian ai cia ka gen hi. Kong uang gen hi lo in ah. Amah pen, amah tawh ko ka kiten laitak uh, ci ni, ka kiten laitak uh. Tu, amah kei sang nau zaw hi ve. A ci ciang pawlkhatte na zong a. Ci tuate bang hang a gen sese ka hiam cih leh, tuni i pasalte i zahtak a ukna nuai om ding ka cihna. Kei sang nau zaw mah e. I hang a kei sang Lai Siangtho sang ahi zongin ah, i leitung sang lam ahi zongin ah, ka zo kei. A hiang pilna, siamna, neihna ahi zongin ah, kum tawh kisai lo. I pasal pen i pasal ahi ve. Amen. Amen. I pasal pen i pasal dinmun ah i koih ding thupi hi. Tuni pawlkhatte na sum zong thei nawn lo pasalte ahih leh zo thawh bawl gawp. A i kia le maw, kam khauh khawng tawh gen gawp, ka zonsa na nek hi ci khawng. Sum a zong thei kial phei, lupna tungah a lum phial zong na pasal ahi ve. Tuni na zahtak a le na thupha hong luang ding ahi ve. Amen. Tuni maw, pasal a zahtak lo innkuan sungah a taten zong a pate zahtak lo. A nu zong zahtak tuan lo. Tuni nute pate maw, i taten hong en ahi ve. Tuni i pasalte bangbang a piang zongin ah na pasal ahih ciangah zahtak aw. It aw. Amen. Lai Siangtho mun khat sungah bang gen lai hiam cih leh, First Peter a lian 3 a neu 5na 6na sungah, na pasalte, respect your husband. Zahtak aw, kua gente hiam cih leh Sarah kigente e. Sarah in ah Abraham ci a zahtak mah bangin ah, zite aw, na pasalte uh zahtak vo ci. Peter masa a lian 3 a neu 5 pan 6na sim aw. Tuni zite pawlkhatte om e. US ah na sem thei ta i ciah, Kawlgam ah na kisem zo lo i ciah maw. Zite pel tawmcik, sum le pai lam zong na kizek zo lo. E, hih tengah ban a kau a tuamte hong kinei mawk e. I deih dandan a kui e. Nang tawh kisai kei, ka zonsa hi. Ka deih dandan ka khak kei, ka deih dandan puan ka lei kei, ka deih dandan bek ka lei kei. Ka zonsa hi ci ong baba maw. Tuni ko ka kiten phet vua ka hih masak penpen bang hiam cih leh ban account khat bek nei hi ung. Tuni innkuan sung kitotna, buaina, nupa kikhenna, US gamah ei Zomi numeite sungah bang hangah a tamzaw hong piang hiam cih leh ban account kiban lohna. Sum deih dandan a i zatna. Tuni pasal le zi i hih khit a leh Lai Siangtho sungah bang hiam, pum khat kici ahi ve. En pum nih suak e. Ahi na, sum i zat zong pum khat hi kul e. Tuni innkuan sung kitotna tuate bang hang gengen ka hiam cih leh ka tuahkhak thu hi lian e. Ka mitmuh hi lian e. Nupa kikhen kitawng, buaina bang hang om tena, sum le pai a tuama kinei tek. Tuni pum khat i suahna pen kipsak ding hi hang e. Mite etteh taka bawl ngiat ding, Pasian mai-ah manphasak ding. Ban account, ka nupa uh a tun kum 10 hi ta, ban account khat bek nei. Ka kuih dandan aman mu. Amah kuih dandan am, lawm, hih tuni bang kuih na hiam hi lian e. A tua le amah kisin piak thei. Muang lah ci zong om nawn lo. Kei sum nang sum ci zong om nawn lo. Sum pek khat ka zat ding nangawn zong ken ka lawmpa dong masa. Tun sum ngah hi ve hang maw. Hong kipia hi ve maw. A hiangah inn ka tun ciang a vekpi ka lawm ap in ah ban sungah thun phot. Tua pana khedap kisam hi ngei, puan kisam hi ngei, ka lawm kiang pana thoh pan kai ve. Tunin pate i ukna nuai-ah, i pasalte ukna nuai-ah na om ciang innkuan sung hong nuam ding ahi ve. Amen. Tuni innkuan tin nan bel hi lo. A hiang ka lungsimah hong suakte hong gen kai ve. Manpha na sa uh na nute. Amen. Tua dan na hih vua le innkuan hong kip ding, innkuan hong nuam ding. Sum zat dan hong nuam ding. Innkuan sung ki-it kilemna hong om ding ahi ve. Amen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. A nunung pen nambat 7 pen bang hiam cih leh, a woman who is humble. Kua pen Pasian in a mit ah manpha sa hiam cih leh a kiniamkhiat nute. Amen. Tuni a diakdiak US i tun ciang i nuntakna hong kilamdang e. I kampau hong kilamdang e. Nidangah zawng mahmah sum nei lo. A hiang mawtaw khat khawng i neih ciang i kampau hong kilamdang. Ahi na. Nasem hoih pian, khasum hoih pan ciang ken en kuamah awlmawh nawn lo. Ei hong huhsate khawng ahi zongin ah, a kuakua ahi ci ni, i sia sia mahte ahi zongin ah, nidangah i tun cih lai appointment hong paipih ngehngeh, ei hong huh ngehngeh sia sia mahte. Ahih kei leh mite ahi zong en awlmawh nawn lo. I ko nop dan a ko, gensia, hawmthawh. Bang a, i nasep pen en hi kisa lo ta. I pasal nasep, i khasum pen hi kisa lo ta. Pasian a deih hun hun a la thei ahi maw. Mun khat ah innkuan khat biakinn hong tung nawn lo. Sushi sai a golpi hong nei uh. A kampau hong khauh pian ta uh. A siate in ah dah mahmah, hong kikhawm nawn kei ci zel e. Thu ngetsak zel uh. Tua leh ni khat Pasian hong mangngilh ta mai uh e, a nuntakna uh ah. Ni khat inspection hong lut ziau e. A anbuk ah inspection ukmawh lo hun ah hong lut ziau. A sushi sai kiteng hi ziau. Thakhat thu a nasep nei nawn lo. Mi i huhna ngen kawikawi ah a tai kik ahi ve. Tuni Lai Siangtho sungah bang gen hia, Peter masa sungah a lian 5 sungah Topan bang gen hia? Topan a kiphasak mite khaktan hi. A kiniamkhiatte lamto hi. Tuni Topa khi pen kiniamkhiatna hi. Halleluiah. Tuni sum tawmcik na nei tawh kiphasak nai kei o. Ni khat ni ciangin ah bang piang ding cih thei lo hi teh. Na nasep ni khat thu ah a bei thei hi. Na pasal hong si vat le nang a man nai ve. Na nasep hong kiteng vat le nang a man nai ve. I kiphatsak ding mahmah om lo. Na khempeuh Pasian khut sungah om ahi ve. A en kiphatsak laulau, pau laulau, sua mahmah. Mi koko gensia, cikmah hunah ei a zawng kik nawn lo, haksa kik nawn lo dana pau. US i tun ciang kiphatsak semsem. Mite kuamah awlmawh nawn lo. Tua dinmun na tuna le lauhuai mahmah dinmun hita. A lauhuai mahmah dinmun hita. Paunak a lian 18, a neu 12na. A kiniamkhiatte in zahtakna ngah uh a, a kihisakte siat ding a manawh hi. Na kiphatsak leh, na lungsimah kiphatsakna hong lut a leh, nang siatna a manawhnawh ta na hi ve. Tuni nute kiniamkhiat ni. Amen. Pasian in kuate lamto a, a kiniamkhiatte. A kiphatsakte Topan khaktan lianlian, khaktan lianlian. A hun pen tawmvei sung bek ahi ve. E na kiniamkhiat a le na thupha pen khantawn. Halleluiah. Halleluiah. Paunak a lian 22 a neu 4na bang om lai a? Kiniamkhiatna thaman bang a? Pasian zahtakna le kiniamkhiatna thaman pen hauhna tawh bang a? Pahtawina minthanna ahi ve. Tuni pahtawina minthanna a cih khawng pen bang hang, bang hanga kip ding hiam cih leh na kiniamkhiatna hanga hong kip ding ahi ve. Tuni tawmvei sum na neih a leh, tawmvei inn van khawng na neih, inn khawng mawtaw khawng hoih na neih a, na kiphatsak baih a leh hong bei ding. Eng Topa hihte nong piaksa hi ei. Halleluiah. Topa hihte kei a dinga nong koihsaksa hi ei. Topa lungdam ngiat ing ei ci a, lungdam na ko siam a leh, na kiniamkhiat siam a leh, tua thupha pen hong kip ding hi. Topan minthanna khempeuh tangta, i vekpi dingto ni. Halleluiah. Shina mama.